Eyo, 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 eyo. The name be Spartan Adawa, and this be liveinG.com. You see, today, I see for the news inside say, dem ask Fameye say, ah, why you no dey wear fine clothes? Wey he talk say, ah, why I go wear fine clothes wey I no get money? Then I go go wrong. You understand? This be what he say. Wey I see say this thing he talk, e be very, very sensible. E be celebrity wey you go see say e dey live him own life. He talk say the rich people sef, what dem dey wear? Like Bill Gates, Mark Zuckerberg, and the staff, what dem dey wear? Dem no dey think of clothes. Dem dey think of how dem go make money. You understand? See, that be the vibe. If you for live your own life, see Funny Face, see Kwesi Arthur, e dey dress in own way. You no dey care. Baabi ɔbɛkɔ biara, ɔhyɛ nea ɔpɛ. You understand? That be how you for live. For no live fake life for the industry. You go see say some artists no get money, but all him money dey take do shada shada. Branding be good. Branding be good. But if you no get am, e no be by force. You dey go some interview, dem go wear hunchin. You dey go this small place, dey wear hunchin. You for no live that. That be, you for live your own life. For no force am. If you no get, you no get. Big as Fameye, you for live your life. E go no be by force say make you go dress give somebody to impress somebody. What Fameye talk, I meet am dey match pa. I dey agree with am. I dey agree with am pa. What he talk, I dey agree with am. Yeah, that be how you for live your life. Wey nobody, no somebody go come decide give you. Because you no get money, all your money go take dey do dressing, dey take dey do dressing. You for save am, take do something better. You understand? The only thing for concentrate be say make your works, make you do am better, make you produce good songs, make the money come plenty. Dem no dey talk about, well, think about your dressing. E be this slay queens wey dem no get any talent, wey dem dey use dem money all buy dress, dem come post for social media. Dem too, that be dem work. But you, you be musician or you be actor or be something, you for work hard. Make people dey see you as an actor. E no be your dressing wey go make people see you as an actor or a musician. You understand? Yeah, that be the vibe for today. The name be Spartan Adawa, and this be liveinG.com. Subscribe.